Oghje in Ulmetu si senti sunà e campani è ribumbà i canti sacri. Eppuru ùn hè micca un matrimoniu, nè mancu un battesimu, ma un ghjornu impurtanti per un omu di valori. Sò quì parchì sò i 100 anni di u mo ziu Valeri. Bon anniversaire. A salute, tonton, eh? Valeri Secondi hè un figliolu d'Olmetu. Hè natu in Tanera, un locu chì supraneghja u paesi, è hè sempri statu quì. Una vita d'agricultori, difficiuli, à mezu à dui guerri mundiali. Tanti provi ch'anu fattu d'ellu un omu rispittatu. Hè sempri statu un omu incù tutti i so frateddi, i sureddi, i so cucini carnali chì par no, par a ghjenti di a me età, raprisintaiani, diciaremu, una Corsica chì oghji ùn hè quasi più è chì sapiami chì quandu a parolla si apria, enfin, quand'elli parlaiani, ci vulia à ascultà, parchì a parolla era rara è t'avia u valori. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Valeri ùn hà micca avutu figlioli, ma hè sempri statu assai vicinu di a so famiglia, sinu ad avà. Vous êtes entouré de votre famille. Tutti i mani quandu a vera in casa è discutimu un pocu. Vai, a fin di a vita, po, chì vuleti fà? Si ne rende contu, ma ùn ci hè micca prublema. Hè statu sempri un bravu omu. Hè statu sempri affettuosu cù tutta a famiglia. Un omu affettuosu è appena filosofu. À a fin di a so messa d'umagiu, ci hà vulsutu parlà di a vita è di a morti, ch'ellu appronta di manera sirena. Un homme n'est authentiquement un homme que lorsqu'il assume la responsabilité de sa vie. Mais la véritable liberté consiste aussi à être capable d'affronter la mort, vous savez. È ancu s'è Valeri pari prontu à andassine, noi li vulemu prigà di campà torna 100 anni.